Azul merra fell-awen. Aseggas ameggaz akk wid aɣ-d-yettwalin anda ma bɣa llan. Ass-agi, ha-t-an daxem kan yiwet la vidéo. Ass-agi ara qablen aseggas ajdid n Yennayer. Ass-agi d imensi-ines, azekka d Yennayer, le 2 janvier. Allez, ad nettwali amek xeddmen akka i warrac imecṭaḥ dagi di tmurt n Leqbayel. Voilà, des décors kabyles. Ayen akk yernan les objets traditionnels. Ad nettwali ad awen agrud, ad t-rren daxel tbaqit, ad s-rren kawkaw, leḥlawa daxel, ad s-rren akk ayen akk yeẓẓiden, ayen iḥemmel akk ugrud, ad t-id-teggiḍ akka, ad iqabel aseggas s lferḥ, d lehna, s wayen yeẓẓiden. Isem-im? Aline. Aline, acu ad d-tiniḍ? Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Acu twalaḍ akk ass-agi? Acu txedmeḍ? Acu txedmeḍ ass-agi? Ass-agi lɛebad akk. Ha? Wwin-am-d xella leḥlawat. Ḥlawat. Acu nniḍen txemmem? Ayaziḍ. Ayaziḍ. Ayaziḍ-nni ttenqaben. Acu s-txemmem uyaziḍ-nni ttenqaben? Tezlu. Tezlamt. D ayen i kem-ittenqab ara. Ayɣer i kem-rran akken daxel tbaqit? Ayɣer? Ayɣer? Ḥekker-d ar dagi, tura akken i ttwalin akk warrac, warrac imecṭaḥ. Ala arrac wagi d lferḥ-nsen. Ini-asen-d akk aseggas ameggaz i wid akka i ɣ-d-yettwalin. Allez, ḥekker-d ar dagi, xemmemt aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Wagi d-yekka.